Buenas, buenas, ¿cómo andamos, gente? Miren, aquí les traigo un pequeño video. Como se pueden dar cuenta, aquí tengo una pequeña fogata, pero pinche humo, friegue y friegue, no puede estar uno tranquilo. Entonces hice un videito para enseñarles cómo hacer una fogata sin humo, para ver para estar más tranquilo. Esperemos les guste. Bueno, lo primero que necesitamos es un tambo. Y hay que partirlo a la mitad, medirle y cortarlo exactamente a la mitad. Es lo primero que necesitamos. Es el primer paso. Partido a la mitad. Ok. Vamos a lo que sigue. Bueno, a una de las dos partes le vamos a cortar, ya lo marqué, 8 pulgaditas. Cortarle las 8 pulgaditas porque lo vamos a hacer más pequeño, porque va a ir adentro de la otra mitad. Ok, vamos a quitar 8 pulgaditas y le vamos a quitar esta tapa. Bueno, gente, ya ya cuando terminemos de tornillar bien, lo vamos a poner encima vamos a voltear la otra mitad. Vamos a poner la parte que hicimos más pequeña encima y le vamos a marcar. Y vamos a proceder a cortarle esa tapadera. Ok, vamos a ver cómo nos queda. Bueno, a este pequeño, al que vamos a meter ahí, le vamos a cortar unas 3 pulgaditas del lado que sea, porque va a quedar arriba, va a quedar arriba. Y aquí le vamos a hacer unos agujeros al más grande, entonces para que entre el aire, y tiene que quedar un poquito arriba para que tenga un poquito de ventilación esta cosa que estamos haciendo. Bueno, pues ya lo acabamos. Al de afuera le hicimos unos hoyitos como de 1 pulgada más o menos. Bien. Y al de adentro le pusimos la tapaderita que nos sobró. La pusimos y le hicimos muchos hoyitos para que todo todo el aire entre por abajo y prenda el fuego y se mantenga la llama viva. A la de adentro le hicimos también los hoyitos alrededor, los tornillos para que no se caiga, y vamos a prenderle fuego a ver qué pasa. Bueno, pues así quedó nuestra fogata. Como pueden ver, no avienta mucho humo. Ahorita lo acabo de prender, por eso está humeando un poco, pero no molesta para nada. Puedo estar aquí parado un buen rato y no me molesta para nada. Miren, casi nada de humo. Puede estar uno aquí a la orilla, y si le echas mucha leña se enciende la llama a una buena altura y
sin necesidad de estarte moviendo, como con estos pinches que estás a un lado y está la madera para todo, para donde estás sentado, y luego te cambias y te sigue el pinche humo. No, con esta no pasa lo mismo. Muy buena fogata. Espero les haya servido el video y espero su like. Bueno, pues ahí estamos.